Witajcie roztojmili, eli mnie jeszcze kojarzycie, to zazio Niklaus. Fes długo my się nie widzieli, no ale od ostatniego razu nie poradził, że się jeszcze habilitować, bez to dali profesor nie za fes habilitowany i w zasadzie to też nie za fes profesor. A co się roztojmili dzieje? Idzie wiosna. A żech musiał wyjść na plac, się są przekonać, co się tam dzieje. Coraz bardziej ciepło się robi, śnieg już się traci, już się ostał ino kajnikaj. Klara zaczyna się tam kajś bez te chmury przebijać. Za niedługo też się zacznie trowa zielenić. Asty na stromach będą pąki puszczały, będą rozkwitały roztomajte blumy. To jest ten taki szczególny okres nie ino w naturze, no ale też, albo właśnie szczególnie w życiu człowieka, kiedy zaczyna się chcieć żyć. I naturalnie, co za tym idzie? Za niedługo mamy święta, a konkretnie święta Wielkinocy. Co się z tym ludkowie nierozerwalnie wiąże? Naturalnie Palma Wielkanocno. Palma, którą naturalnie idziemy święcić w niedziela palmowo do kościoła. Te palmy roztojmili święcimy na pamiątkę takiego jednego wydarzenia, kiedy to Pan Jezus rajtował na takim małym ejzlu, a te ludzie, co ta ciżba robieli, co tam naokoło wystawali, to oni przy tego ejzla, na którym rajtował Pan Jezus, ciepali właśnie takie asty z palmy. No bo tam jest taki klimat, tam mają gorko, tam rosną palmy, u nas palma, najwyżej możemy obejrzeć albo na rondzie we Warszawie, albo w palmiarnie w Gliwice. Ewentualnie jak jest lato, to w rynku w Katowicach. Bez to ta nasza palma to poprawdzie nie ma palma i no my się sami ją łonacymy. Z czego ta palma keroniesymy święcić jest zrychtowano? To są roztomajtych sortów asty. Głównie jak wiecie to są asty kotków. Każdy wie co to jest kotek. Ja bych wam to pokazał i no tego żech nie poradził znojść. O to sam mocie wkleją wam kotka. A co by one tak fajnie narosły, to trzeba je prędzej trochę użnąć, a wstowić do wody. Tam może być jałowiec, tam może być jakoś ciąka, tam może być lyska, bukszpan, turecko-sosna, jimioła, albo siba, tako długo, inaczej zwano czerwono-wierzba, którą to wszystko się idzie powiązać, co by to się trzymało razem. A w dzisiejszych czasach to się też związuje bez przykład jakąś szlajfką, albo owije jakąś haską, a związuje dratwą. A ta kopalma, jak już mamy poświęcono, to po tym jej nie idzie wyciepnąć, ta kopalma idzie bez przykład spolić w piecu. Albo się kaś zakładało na jakieś święte obrazy, bez przykład z Maryjką. W terenach bardziej wiejskich to ze tych astów od tej siby robiło się takie krzyżyki, które się we pierwszy poniedziałek wielkanocny wrażało we 4 eki od pola. I go dało się też co te kocanki ze kotków takie poświęcone, to jest najlepszy lek na ryma, kiedy się harlo akuco. Trzeba się to łyknąć i człowiek się od razu robi zdrowy. Chociaż jakby był fes chory, to by bardziej do doktora poszło. Jego domy o Wielkinocy naturalnie nie idzie zapomnieć o jednej kluczowej rzeczy. Jajco roztojmili. A jak jajco, to i naturalnie tych jajców szkrobanie. Z tymi jajcoma to idzie robić roztomajte rzeczy. Idzie je farbować bez przykład we szubkach od cebuli, tyju, modrej kapusty, szpinaku. Oczywiście idzie robić tak zwane kroszonki, czyli jak już mamy takie pofarbowane jajco, to potem bierzemy jakoś jegła albo szpindlik i szkrobiemy. Roztomajte mustry, kwiotki, nie kwiotki, ślaczki. Takie potem pofarbowane jajco idzie się fajnie naczyć woskiem albo jakimś fetem. One się wtedy tak elegantnie blenduje. Idzie też szpindlikiem wziąć trochę wosku, porobić się co tam chcemy, jakie tam chcemy mustery na tym jajcu. Potem go tąkomy we farbce i tam kaj był ten wosk, to tam nam łos to nie białe. W dzisiejszych czasach to też głównie bajtle, bez przykład w szkole to malują mazakami, krytkami albo takimi normalnymi plakatówkami. Są jakieś takie gotowe farbki, są takie folie do naklejania, które farbują. Generalnie w tej materii opcji mamy wpierony. A potem przy stole jak już maszkecymy, a dzielimy się jajcem i tak dalej, bierzemy po takim jajcu i robimy taki pojedynek. Czaskamy się i jak ci pękła szubka, no to żeś przegrał. Jak już go domy o Wielkinocy, to nie idzie nie powiedzieć o święceniu. To jest zwyczaj, który przed wojną na Górnym Śląsku nie był jakoś fest znany, no ale od wielu lat przed kościołami na całkiem Górnym Śląsku ustawiają się długie raje, a wielkie ciżby ludzi, które czekają, co by tamten kapelonek, bo farosz poświęci te pokarmy z koszyczka. A co we takim koszyczku ludzie noszą do święcenia? Roztojmili już widział wszystko. Wóżd, trzon, korzyń, sól, jajca naturalnie, baranek ze cukru, kącek masła. I ja myślę, że i są takie ludzie, co flacha by tam wraziły do święcenia. Muszę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Na co bajtle czekają najbardziej we każde święta? Geszynki. We grudniu łaziło dzieciątko, teraz łazi
albo w sumie bardziej skoko hazok. Upraszo się o niechytanie hazoka, a nie robienie z niego pasztetu. Kto będzie geszynki przynosił? Roztojmili tyle. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Dejcie sam na dole znać, jak u was się obchodzi święta Wielkanocy. I już w tym momencie wam wierzę wszystkiego dobrego, a radosnych świąt. A mam nadzieję, co się zobaczymy za niedługo. Zapraszam was serdecznie do bezuchu na gówno zajta od Gryfnie. A jeśli ktoś szukał mnie, to ja jest Niklaus Pieron i znajdziecie mnie na Facebooku, a na YouTubie. Patrzcie tam jako.